Halo guys, balik lagi dengan aku Martin MP. Oke, kali ini aku lagi mau ngonten masak ceker mercon sama terung masak Chinese style. Ini dia bumbunya, let's go, mari kita masak. Ini dia bumbunya guys, ini bumbunya untuk ceker. Ada cabai rawit, cabai keriting, ladaku, masako, sama gula merah, serai, daun jeruk, ini lengkuas, jahe, bawang merah, bawang putih, sama nih, apa nih, buah apa nih, sama ceker, ini cekernya, sama air asam. Nanti yang ininya kita mau masak terung masak Chinese style. Pakai ini, sos tiram, kecap, sama nih. Oke, let's go. Oke guys, baru selesai masak. Ini dia ceker mercon. Wow, dan jangan lupa sayur kita guys. Kita sedikit sayur. Jadi ketagi guys. Masak yang terung yang kemarin masaknya model kayak gini. Jadi pengen lagi. Oke guys, gak usah pakai lama. Mari kita mukbang guys. Mari guys. Gila. Kita ini dulu. Kita coba cekernya dulu. Wah, nih. Nih. Kayak kurang kuah. Oke. Guys, suapan. Oh ya Tuhan, sedapnya. Ya Tuhan, sumpah ini enak banget. Oh. Boleh.
와. 와. Ah, enak.
lumayan. 오. Pedas. Terasa pedasnya. Wah. Makin sih mau pedas.
Oke, makasih yang sudah nonton video aku dari dulu sampai sekarang. Makasih banyak. Jangan lupa subscribe channelnya Martin MP, dan TikTok aku juga Martin MP, dan Facebook aku juga Martin MP. Sampai jumpa di video selanjutnya.